sithethe. Mhlawumbi ungumuntu ochazelwe into kuba uneswekile, mhlawumbi une-hypertension, unoxinezelelo onalo. Siza ke sive ke uThabitha esicazele into yoba kufanele ba utye kanjani, akasicebise. Thabitha, xa umuntu ene-hypertension okanye eneswekile utya kanjani? Masiqale ke kulo unexamba. Umuntu onexamba siye sicebise ukubana angayisebenzisi iswekile. Abanye abantu ke baye bathi umuntu angayisebenzisa iswekile ebrown. Kodwa ke thina siye sithi umuntu makangayisebenzisi iswekile. Kodwa ke akukho lula ukubana umuntu angayisebenzisi iswekile. Kodwa ke siye sithi uba ubuqhela ugalela amatispuni amathathu eswekile, khawuhle kancinci ugalela noba amabini, uzawuye uye uyiqhela loo nto leyo. Ungasebenzisi iswekile. Enye into akufunekanga inyama enamanqatha amaninzi. Kunzima siyayazi. Kwaye ke ichicken yakho funeka iskin esi ufele ulususe at all. Ukutya ke okufuneka xa upheka ukutya kwakho kufuneka ukustime, ukuboile okanye inyama yakho uyigrille. Okubalulekileyo ke ukubana ungazisebenzisi izispice. Ungayisebenzisi i-beef stock, ungayisebenzisi i-aromat. Usebenzise i-herb spices, ziyafumaneka kwa-Shoprite kwaye aziduri kakhulu. Enye into esiye sibacebise yona kukubana mabangayisebenzisi imajarini le isistena, ngoba kaloku ifakwe izinto ezingalunganga. Mabasebenzise le ikwi-tubs, yona uthi noba uyifake efrijini inganyibiliki, ihlala isoloko ithambile. Sibacebise ngolo hlobo abantu bakuthi. Nokuthi mabasele iglasi ezisibhozo zamanzi, nokuthi mabasebenzise ukuthamba, uku-exercise. Kwaye ke umuntu oyi-diabetic okanye one-hypertension angayilibali i-treatment. Yona nto ibaluleke kakhulu leyo. Kusehlotyeni kukho iziselo sizithandayo zihlwahlwazayo. Zinobungozi kuthi okanye zilungile singazisela? Zinobungozi kakhulu iziselo esihlwahlwazayo. Abantu bethu asiba-encourage uba mabazisebenzise. Mabasebenzise amanzi. Sisithabitha, masibulele kakhulu ngexesha lakho. Enkosi bhuti, ndiyabulela. Enkosi kakhulu. Kudla ngokuthiwa ke esilungwini, you hear it from the horse's mouth. Uve emlonyeni kaSisithabitha into yoba ezinye zezinto uzenzayo zinganobungozi kuwe. Eyakho inyama mayojiwe ngcono kunokuba ube uyifake emafutheni, okanye kuba ngaba ke uyayitya amafutha uwacwezele uhambele qelele kuwo. Hayi ke iswekile indaba yakwamkhozi kuwe.